24. 24. Eh. Iya, itu mkulu tu ameneyo tu, masamu akuoneka kuti ayi, masamu akuadziwa tu bwinobwino. Kucheza tu kuno ku Blantyre, characteristics mungabwereze? Characteristics. Mwati bwanji? Characteristics. Kumeneko. Sinimalephera. Characteristics. Characteristic. Mwati bwanji? Characteristic. Characteristics. Kumeneko. Characteristics. Sinamvera. Characteristics. Eh, sindingakwanisi. Ah, mkulu wanga. Eh, kusukulu sinapita. Kodi inenso lusindiri ku sukulu tu pano? Eh, koma mawu singakwanisi. Chabwino, chiyesena. Kaliya? Characteristics. Eh, ayi, singakwanisi. Bwanji tinene kuti photosynthesis? Photosynthesis. Mwati bwanji? Photosynthesis. Ndi characteristics angavuti. Eh, singakwanisi. Iya, itu mkulu ameneyo wasalenderatu kuti iyeyo sangakwanise ndithu kucheza tu kuno ku Blantyre, kunena kwathu kuza kuti ayi, Blantyre sisungatu kape ndithu. Iyayi, anthunso iyayi kuthawa mwinanso tingocheza zone ndi mitchana ili apa itu. Ah, mani mwati bwanji kulanga? Nthawi imeneyo ndilibe zoti ndiyankhule wawa zimenezi. Okay, mwina tingakuyankhani mwina 1 minute yokha. Kuti nthawi imene ndilibe. Mkulu wanga, 1 minute yokha. Ndinangoyima apapa cholinga zikuonako. Tingayankhulanepo ndi Mutikakamira chifukwa chani kuti ndati nthawi imene ine sindupanga zina zimenezozo. Masapota timu yanji? Iya, simasapota Mulungu basi. Oh. Ndi stima. Ndi stima. Ndiwo. Ndathokoza kula. Ndi mkulu zaka. Ndathokoza. First of all, God. Kodi. Then food. Food. Sima ndi ndiwo. Eh, basi. Chabwino. Panopo kunoko mmapaka chani? Ndimasuka magalimoto. Masuka magalimoto. Ndiye tingoyerekeza eti kuti pali ma ndowa 31. Eh, Ndowa 31. muzione kaye. Iya. Mungoziona kaye. Tizoona. Muwerenge nokho. Iya, ndowa 31. Pa ndowa 31 ndichonsepo ndowa 13, zisapo zingati? Koma wandifunsa kaye funso limodzi. Yes. Ikatha nawo mwandifunsafunsa mafunso. Muni basa ndalama zingati? Inu mafuna zingati? Inu mafuna zingati? Uraka 500. 500, eh? Ah, chabwino. Pa ndowa 31 tichosepo ndowa 13 kuti mulandire 500, asala ndi chani? Ndiye mudikani kaye ndiwerengese kaye masamu. Sorry, pano ndi kungofika kuti mwakuti. Ndiwerengese kaye. 31 ndosa 13. Ndiye tikupase nilina sina ngakuuzira nawo. Pa 41 tichosepo 14. Amini. Amini mati chani? Amini chani? Eh, ndiyembekeserani kaye. Okay. Kuchosa bwanji pa Okay. 40? Chabwino, tingobweresa so limene mungobweresa mauti Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa Television. Yes. Keeps and chanchani kundiona masema. Tikoneni bwinobwino. Mwati bwanji? Mibawa. Koma 500 khale pafupi ndakwata itatu. Okay, Mibawa Television, creativity that dazzles. Ine chenje ndilibe tu apapa. Afrika ndalama imene funa ine. Ayi. Basi ndimene. Ayi basi. No, ali ndi chanji ndani? Eh. Iya, ndisunga ndekha. Basi ndi chenje. Basi ndi 500. Eh? Basi ndi ndalama. Iya, sina ngati atapasa chenji. Mkulanga, tanena. Mibawa chani? Idikadikani. Tanena niso. Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa Television keeps it dazzling and Tsono mkulanga, panopa munene monye Kodi mufuna muntengere bwana. Iya. Ah, ndikudabwa. Eh? Ndikudabwa. Chabwino, nenani mosono monyadira bwinobwino kuti mulandire ndalama imeneyi. Iyi. Eh. Landira iyi. Iyi. Imeneyi. Iyi. Chabwino, yambani. Mibawa Television. Mati bwanji? Mibawa pole. Ndikudabwa zore ziraro abashiri bakazore ndifuna ndalama. Ndizandawa Television. Mama ake ndizaineyo. Mati bwanji? Ndikumuuza uyu kuti asatengere zolezera. Chifukwa? Apato panga za ndalama. Ndalama iyi ndiyanda. Ndalama ndiya ineyo. Ndesuntha kaye pang'ono. Asaidani. Sizikunkuza yeye. Sizikumundani. Okay. Yambani kulanga. Ine ndayiwala sinthandiza. Okay, chama. Baba Mungu nthandiza ka 500 kwa chako. Okay, kulanga. Okay, kulanga. Ndiye chabwino, tingosuka mkamwa tikupita kulatalitanje, tingonena limodzi eti characteristics. Karitex. Karitex. Ayo tatiyo ko. Inu mwati bwanji? Characteristics. Chimodzimodzi Karitex. Mwati bwanji? Karitex. Nenani monyadira. Karitex. Mwati bwanji? Number 1 Karitex. Photosynthesis. Photosynthesis. Ara ndiyo uko wewe. Mwati bwanji kulanga? Photosynthesis. Okay. So nenani komaliza Mibawa. Ndalama iyi 2000. Mwaipuputira mmanja. Kuputira mmanja. Ehe, chabwino, ndiye mwanena chani? Mibawa, kenako. Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa pro. Kwani kulange? Kodi iwe chikukuza ndi chani? Iwe chikukuza ndi chani? Mibawa. Ndama ndikuifuna. Ateme. Mibawa provision keeps and sorry. Ndonjezereso ino. Ya, imodzi yomweyo. Yomweyi. Ziwirizo zindizunguza. Mwati bwanji? Ziwirizo. Ziwirizo zirani? Zindizunguza mu. Nde izi ndizisiye. Nkulanga. Ndiyanga. Tama ndika nkulanga dika ndijambe imodzi botolanusukaniani. Okay, nkulanga, ineni mafuna kuti mwina mphepo sikulowa mmutu mwe kati ngoyi ndi jiya chisungeni manje, chisungeni manje. Soro mukuziwa. Chisungeni manje. Mukuziwa. Mukuziwa nthawi paja ndimakukanani apo kuti musanikakamize. Eti ndimafuna ndimaziwa zichitika zimene ndene apo pasindifuna kuti ndikhale ngati kuti ndikhale ngati nachisiru pagulu pano. Chabwino, chabwino. Ndene ngati ndikulephera kuyankhula ngati zimenezozo, basi musandikakamire kwambiri. Mungonthandiza 500 apa pano, yankhula nthawi yayitali. Apasidwe ndalama, akonza, apasidwe ndalama. Okay, anenereni inuyo. Iweyo. Ninanisoni. Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa production create productions. Kulanga, mwanenera. Mibawa create. Wako. Mayanga. Mibawa Television, creativity that dazzles. Akuti bwanji? Basa amene ayankhulira ndipaseni 500 ndigawane nawo mayiwa. Tapase mayiwa. Ndigawane ndine fana yankhula nthawi yayitali. Akhoza. Ara toka uko iwe. Yankhula nthawi yayitali. Yes, kupitiratu kuno ku Blantyre, zina tizikatazimva kumeneko ndithu. 2000 titaperekedwa perekedwa, koma khangati munthu wakanika, kukanika ndiye ayi kuti aitenge. Kulonge, inu masapota timenji? Ine ndo Bullets. Wa Bullets. Kumeneko inu masapota timenji? Bullets. Eh? Bullets. Ah, mukanga ndimukayikiratu. Ayi, ndine wa Bullets. Kodi akocha a Bullets ndandani? Akocha Bullets. Sindikwazi. Ndimangoyesa pakati. Oh, kodi ndamuyiwala ndi first name, second name? Akwankhani ndo ndamuyiwala basi. Oh, chabwino, chabwino. So koma mpira mmausata bwinobwino? Ndimausata kwa simapita kwa. Koma mmausata? Kwambiri. Ma rules amu mpira mmadziwa? Offside mmadziwa bwinobwino? Eh, ndimadziwa. Munthu amagwidwa offside akatani? Akalowa mu 18 box. Akatani? Akalowa mu 18 box. Ndiye amagwidwa chani? Offside. Mati bwanji? Offside. Amagwiridwa chani? Offside. Offside. Yeah. Kunena tu kwa mkulu ameneyo ndithu kuti munthu so awa akuthawa chani? Akuthawa chani amene? Eh? Munthu akalowa mu 18 amagwiridwa chani? Offside. Mati chani? Offside. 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 Nkulanga. Nkulanga. Abuliyani, muli bwino? Ndili bwino kainu. Mukuseka bwanji? Ili mwati muzacheze mundiyende kwathu kale. Ndati ndibwereso kuno. Ayi, nkhani yabwino kwambiri. Nkhani yabwino. Akuti munthu amagwiridwa chani? Amene munthu ausizi kuyenda pamenepo. Malamulo amumpira mmadziwa? Akuti ati chani? Iwo amati offside. Koma yamene Offside. Offside. Imabwera bwanji offside? Imabwera ngati wadusa ma defender, iwe walowa mu 18. Wadyesa njomba, wadyesa njomba ndikuwadusa ma defender, ndiye makhala chani? Imakhala ngati wadyedwa ngoma imagwira offside. Ukadyesa njomba za wadyesa wadyesa ukafika ukoko imakhala chani? Ngati wadyedwa kuti unaumenye imakhala ngati offside. Offside. Iye ayiti ukumva tu malamulo ampira kuno ku Blantyre. Tamvapo za hat trick, tamvaponso za golden boot, pano tamvanso za offside. Akuti chani? Oku chani? Offside. Osati chani? Osati offside. Osati oxide koma offside. Okay, nde mati offside yo imagwira munthu ukadyesa njomba, wadyesa njomba kenako ndikuchedwa kutani? Ngati wachedwa kumenya, ya ndio ukamenya kuti wachedwesa ukanyenya imagwira imakhala offside. Offside. Pakati wachesa nyuma nthawi kumenya chimakhala chigoli. Koma ukachedwesa imakhala chani? Offside. Offside. Akunena choncho. Yakutero. Watenga mpira uja wachoka nawo kuchigawo chako, wadyesa wachedwa kuchinya imakhala chani? Offside. Offside. Kodi akuluakulu inu mukuti bwanji somene? Chabwino. Mwani banje? Iyo ndi yana furukozo sinaombali yawo. Kodi mkulu wanga, chabwino tingonenapo kuti ndi amanenaso akuti kumpira kwakuti amati kuli hat trick. Hat trick imatanthauza chani? Ngati wachinya zigoli zitatu. Kapena singa? Vili hapa wena. Hat trick imabwera bwanji? Basi ni fusolina. Basi ni fusolina. Wachinya zigoli 4 imakhala chani? 3 ndi chani? Hat trick. 4 ndi chani? Hat trick. Ukanya 5 hat trick. Mkulu wanga hat trick. Ndifunse ni fusolina. Golden boot. Golden boot, akati golden boot ku football imatanthauza chani? Ngati wachinya zigoli zochuluka kuposa anzake onse. Okay. Yes. Ukanya zigoli 3 ndi chani? Hat trick. Zifolo ndi chani? Hat trick. Hat trick. Mwati chani? Hat trick. Hat chani? Hat trick. Hat drink. Hat yeah trick. Hat trick. Mwati hat chani? Hat trick. Hat chani? Hat trick. Hat trick. Hat trick. Mwati bwanji? Hat trick. Hat trick. Hat chani? Hat trick. Mwati bwanji? Hat ati ukanya zigoli 4 or 5 amati wachinya hat drink. Mwati chani? Yeah, hat drink. Hat drink. Mwati bwanji? Hat drink. Hat drink. Akuti bwanji? Hat drink. Mwati ba? Hat drink. Osati drink, I'm hat drink. Mwati bwanji? Hat drink. Inu mwati bwanji? Mwati ndikuchani kumeneko? Hat drink ndikudilita. Koma hat trick. Koma ndikuchani. Amene wanyinya zigoli 3. Awa ndi akunena kuchani kutani? Hat drink. Hat drink mwati? Hat drink. Kudilita imene kudilita. Iya itu tiri tu kuno ku Blantyre ukanya zigoli 4 5 zitatu akuti hat trick. Iya kucheza tu muno Blantyre akuti Blantyre sisunga kape nditu. Iya mkulu wanga. Muli bwanji? Inu masapota timu yanji? Bullets. Malamulo tu anyamata tatuzeni bwinobwino tatifotokozeni mwatsatani sana. Hat trick imabwera bwanji? Hat trick imabwera. Hat trick, yes. Imabwera ngati player we. Mwati chani hat cha? Hat trick. Hat trick. Yes, akuluakulu ngati mtima wavuta akuchiteni treat pitani pa football mwati hat chani? Hat trick. Mwati bwanji? Hat trick. Hat treat. Kunena tu mwati chani? Osati hat. Koma hat treat. Osati hard ya. Osati hard ya. Koma chani? Hat treat. Hat treat. Hat treat kunena tu kwa mkulu amene kuti mtima ukamavuta iye ayipitani tu mukanye zigoli 4 or 5 mkulu wanga. Ya man. Aire tu. Nditu kwanga titu asivo tino. Ayi. Inu masapota iyi. Ino ndine nakumanapo nakuzana simapanga za mpira. Inu mapanga za chani? Nakuzana makonda nyimbo. Nyimbo. Pa 41 tichosepo 14. Baja? Mukuganizira tipita kai ku hat treat eti mwina mtima utani? Mwina ukhale basi. Mwati chani imati ukanya zigoli 4 or 5 ni umati wachinya chani? Hard treat. Mwati bwanji? Hard treat. Hard treat. Yeah. Kodi mwati hard kapena hard? Hard. Hard chani? Treat. Kulimbikira. Kulimbikira. Inu simuziziwa chichewa cholimbikira. Chizungu ndi chani? Hard. Hard chani? Treat. Hard treat chizungu. Chichewa ndi chani? Kulimbikira mofuna mu mtima mwako. Oho, koma pa chizungu ndiye timati chani? Hard chani? Treat. Hard treat pa chizungu. Pa chichewa ndi utani? Kulimbikira pa chinthu chimene kuchifuna. Iya itu program yake ndimene ya sapoto kanga tili nthawi nde yapita ndithu kucheza tachezatu muno mu Blantyre. Blantyre sisunga kape. Akuneranso ena kuti ati mu Blantyre muno mulibe limbuli. Nanga kuli limbuli malotchedwa limbuli muno? Ayi, kunoko ndi ku free market. Kuchani? Free market. Alipo angati? Anthu atatu. Olimbikira atatu. Mwati chani? Free market. Kutanthauza kuti chani? Zinthu zongokhala, zinthu zopanda chani, zokayikisa kwa wina aliyense. Ndiye chizungu chake ndi chani? Free market. Iye ayitu mmene kunena kwa mkulu amene akuti tili kuno ku 3 market, zinthu zotani? Zinthu zopanda wina wake kukwinya kapena wina wake kukusongoneza, zinthu zokuti iwe ungotenga ndalama yakoyo ugule udzipita. Ndiye amati kuchani umeneko? Free market. Chizungu chake ndi chani? Free market. In English, what does it mean? Free market. Can you explain? Tizipange ngati chizungu, mkulu wanga. Chizungu. Yes. You can go to home, to go to that market. You can go to home, you go to that market. Yeah, out to home to go to market. Out to home to go to that market. Market. Yes. That you can buy something to eat or drink. Yeah, you can pay some money, you can make free market. You can make what? Free market. You can make what? Free market. Mwati bwanji? Ukaenda kuchoka kunyumba kwako umapita kunsika, usunga kuti kumene wakangokupasa chinthu, iyayi. Iweyo ukayenera kwangogula kudzera kuthumba mwako muja mene ulili. Pachizungu ndiye ndi chani? Free market. Iya itu kucheza tu pa program imene ya Sapota. Abale anzanga, bwanji tilowetu mugawo lija la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Bwanji tiyambe tu ndi bambo ameneyo akuvina ndithu, iyayi akuonesa kuti yedi ali ku kuchani? Free market. Kuchani? Free market. Free market, yes. Muonese mbambo ameneyo akuvina kuti iyeyo ali ku 3 market, akukhala ngati iyeyo mafupa alibe tu mthupi mwake. Abale zanga, tiye tione zimenezo, tikateno tibwerere ku studio mmene titeka paseni gawo lomaliza la the good, the bad and the ugly. Ndati chani? The good Back atre. Mati bwanji? The good back atre. Mati bwanji? The good back atre. Mkulu wanga, ndikuona pakamwatu pali nyanya. The good, the bad and the ugly. Mati bwanji? The good, the bad, the ugly. Mati bwanji? The good, the bad, the ugly. Kumeneko? The good, the bad and the ugly. Akulu wanga. Asene naye. The good, the bad and the ugly. The good, the bad and the ugly. Mati bwanji? The good, the bad and the ugly. Kumeneko? The good, bad, and Kodi kulanga mwakwiya ndi ndani? Palibe. Eh? Palibe. Palibe. Mina ndime mbali yako ne nde mwali chani? The good, bad, and Oh, the good, the good, bad and The good, the bad and the ugly. The good and bad and Mati bwanji? The good, bad and The good, the bad and the ugly. The good, bad and Kulanga limeneyo litaire mwina tingochapa mkamweti tanena kuti characteristics. Again. Characteristics. Text. Anena kuti chani? Caricaturist. Mati bwanji? Caricaturist. Anena kuti chani? Characteristics. Ati munena kuti chani? Again. Characteristics. Calix. Mati bwanji? Calix. Photosynthesis. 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 Mati bwanji? Photosynthesis. Kodi synthesis ni mati ndani? Photosynthesis. Mati bwanji? Photosynthesis. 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 Iyayi tu tachezatu kuno ku Blantyre, iyayi kucheza kuti Blantyre sisunga kape, iyayi akuoneka kuti iyayi Blantyre di sisunga kape. Timalizire pamene pakulanga Mibawa Television, creativity that dazzles. Mwati? Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa Television, creativities activates. Mati bwanji? Mibawa activates. Creativities. Iya, izikuoneka kuti Mibawa di imatipanga di ma advert imene akunenera mkulu tu amene Mibawa Television, creativity that dazzles. Yeah, it's okay. Mene mwayankhulira. Kuti chani? Kuti creativities activates. Mibawa Television, creativity that dazzles. Again? Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa Television creates. Mati bwanji? Repeat. Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa Television creative. Mwina atinenere awa, tete? Mati bwanji? Chichewa munayamba kuti bwana. Mibawa Television, creativity that dazzles. Mibawa Television, creativities activates. Ni nani soni? Yeah, amukaphunzitse sawa. Mibawa Television create taki. Kodi mkulu wanga kungoti inu ndi wokuda daki chonchi ndeta nenapo za daki apa? No. Repeat again. Mwati bwanji? Repeat again. Mibawa Television, creativity that dazzles. Mwati bwanji? Mibawa Television, creativity that dazzles. Mwati dati cha? Dazzle. Mwati bwanji? Mibawa Television, creativity that dazzles. Zilipopo ndito tunazo ndilidazi wang'ono. Oh. Ye mwati chani? Mibawa Television, creativity that dazzles. Mawena ndakuteza chani? Hapo dazi pang'ono. Ndakubati chani? Mwati chani? Mibawa Television, creativity that dazzles. Akuti chani? Mibawa Television creativity that dazzles. Yes, tsopano tiutalo wa mgawo lija la the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Imenenso taimvatu ndi anyamata tu ku Blantyre kuti Blantyre sisungakape, koma the good, the bad lero talowa nthawi yochepa chifukwa choti iyayi ku Blantyre kutu kuna chema. Abale anzanga ena nkomana kuti Malawi sizatheka, yofunanso kuyikhoma pang'ono. Tiye tingoyikhoma Malawiyo pang'ono kuti ngo 东上 akuti ngo yofuna kuikhoma pang'ono tu Malawi ndiye ikakhala mitu yake ngati imeneyi ndiye ayi makhomedwe etu ndi amayenda bwino chifukwanso sulimbana ndi tsitsi lina ndi lina mmene tikuoneratu mkulutu ameneyo. Tsopano ena nkumanena kuti daddy, wherever you are, please remember us. Akuti kumene muliko chonde tikumbukireni kuti mwina Malawi itha kuwina. Abale anzanga, remember us. Yes, zimenezo tu zimenezo. Akakhala iye ayi mascochers akuti ilondoloze, akuti ife tayesesa. Nde agogoso kuno abuya iye ayi akuti ilondoloze, ilandireni Malawi ikamafika kuno Amalawi akazi amene amakasewera mpira kumeneko atawina magemu awiri akuti ilondoloze. Tiye tione zimenezo. Mphunzitsitu wa ku College of Medicine ku gym akuna kuti iye ayi Amalawi akangofika inetu ndigeba nawo kwapangisa dojo kuti zinthu ziyende bwino pa game yawo imene atasewere Mande likubwerali. Abale anzanga, tiye timuone mkulu ameneyu wa ku com amene amaphunzitsa anthu za dojo. Yes, akuti iyayi ifetu zinthu zitiyendera, akuti Amalawi zinthu zitiyendera, game imeneyi tiwina ndithu, zija zitinangozisiya timafuna taonetu amenewa nde tiyeni.